Tinini sal belaino khatungmani sal. Tai chini oro phai manjak phaijak chini tinini program ni chairman, chairperson, tai Honorable MDC, chini respected social workers rok dais o achukjak, tai chini IAS, HM sir, tai RD department ni engineer, tai phai manjak phaijak joto teachers, student, tai chini guardian rok. Tini bahai khe sal kaham hinjak ba bahai khe kaisa important day. Jekunu department, jekunu construction suru khaina naikhe ba jekunu inauguration khaina thangkhai, abo society eba chini dophani kaisa step, abo kaisa yapri advance semani kwlaio. Phiya aboni bising jodi se abo education sector hwnkhe, abo chini bagwi taibo step kotor. Karon education kwrwi hwnkhe, porasuna chwrairok khaiya hwnkhe, chwng kunu dino bwskango thangmaya, chwng je jaga tong, o jagano chwng kwlai tongnai. Ang bagwi tinini sal belai kaham sal. Tinini je o 100 seat capacity ni hostel, norok bo oboni kahini ba obo bahai khe wngkha, tamo wngkha obo norok bo sinani nango. Obo Ministry of Education tai Somogro Shiksha hwnwi obo miliwi kaisa sanction khaijak under PM Janman. PM Janman wngkha kaisa yojana, kaisa scheme. A scheme hwnkhe tamo, jeta tini jara tribal tongnai, twi kwrwi phano wngkha, lama kwrwi wngkha, education sector o phano wngthung, ba bibhinno department, abo specially tribal ni bagwi hinwi swnamjakmani, jonojati ni bagwi hinwi swnamjakmani kaisa yojana, oboni through twi obo sanction wngmani. Tripura o 10 ta hostel sanction wngjak, 10 ta ni bising chini oro mankha chwng kwnwi. Total Tripura o sanction khaikha 24 koti 80 lakh. Aroni bising chwng kwnwi mankha oro, Koromchara o kaisa, oro kaisa. Jephuru proposal roholai, sudu MLA ni proposal bai hostel phaiya, eba sudu SMC committee ni proposal bai hostel phaiya. Obo jottoni kaisa collaboration, kaisa kok chaplaimung, kaisa kwthalaimung bai se sanction wngo. MLA proposal rohophano ayang ni hoito department no taisa reply phainai, a jaga thik thik da nang, student aswk kwbang to da tong, teacher ni quality to da tong. Jodi kwrwi hwnwi reply rohorkhe oro hostel phaiya. Kintu jottoni muchungmani bai, jottoni demand bai khaiwi hostel phaio. Obo hai khe bwskango taibo hostel phainai. Hokutwisa o phainai, girls hostel kwrwi aro girls hostel phainai, Nepal Tila o phainai, abo hai khe kwbangma jaga proposal rohorjak. Kha khaio abo bo dati phainai. Hwnkhe jephuru hostel wng, jephuru construction, jekunu building construction wngkha, school phano wngkha, hostel phano wngkha. Kaham kok. Tai jara chini oro teachers tongnai rok, to all the teachers, jotono hambai ma rio, o school ni performance kaham khai tisamani bagwi. Ang asa khaio jara student tongnai rok, norok o school ni pass out wngwi, o school ni bumung khaithung, Ratan Raja Para School, taibo kuchugo kathung, salsa obo sudu high school ya, higher secondary wngthung, higher secondary ni bising taibo kuchugo kawi school ni bumung taibo wngthung. Aswk no wngsithung, tini jara phainai rokno belai belai hambai, tini chini belai kheno sal kaham, tai jara daiso tongnai rokno bo hambai yapharwi ani kok oro no mwthakha, hambai. Tini jeta hostel oro chwng foundation stone phiyogwi rimani, tai ek der mas pore hostel tangjaknai, student rok phainai. Obo kaisa residential hai wngwi thanai, 100 capacity mane onek, bui 50 ta manu, 60 ta manu, kintu 100 mane onek, school ni jeta strength, 100, 150, o jaga student hostel se 100 capacity. Hwnkhe chini bagwi onek kaham kok. Thasing lai thanai je sai thangmani, school ni property, sudu school ni property ya, obo pura para ni property. O school no asawi kwbangma SB school, JB school o jaga phai pori phainai. Borok se chini future swnamnai bwle. O jaga tini achukjakni bising hoito 10 bosor pore borok o stage o achuknai. Hoito 10 bosor pore chini sai kuchuk kanai borok. Borokno future kaham borokni swnamna bagwi chini daitto. Sudu o school tangwi paiwi, hostel tangwi paiwi, obo cement bai concrete ni building simi tang thung, o jaga proper education wng thung. O jaga chini SMC committee jara tongnai rok, borokni bo daitto, jekunu problem wngkha khe sanani, jekunu problem wngkha khe demand khainani. Tini demand khai khe khwna man thanai abo kok ya, fund ni bepar, assessment ma khainai, study ma khainai, o jaga aswk fund rwui sorkar rwi da mano, o fund rwna hwnkhe chwng onno jagani loan da manano, abo hai kwbangma uansukmani bisingtwi kaisa sanction jekunu wngo.